Witajcie. Mam do was taka inksza sprawa niż dowdy. Natchnął mnie taki mój kamarad Dietmar Bremer, który w Necu tam puszcza roztomajte słowa, które wordy, które już wyszły ze śląskiego, albo które jeszcze tam się jakaś telepią. U niektórych co po śląsku gadają, a u niektórych nie. I doszedł do wniosku, że trzeba temu wesprzeć tę akcję i trzeba pokazać, jak tak richtig się na Śląsku o czymś gadało, jak się godo. Nie będę szrajbował, bo szrajbować mam ciężko, że troszkę dyslektyki, to tam się nie będę już teraz uczył, jak się pisze po śląsku. Styknie, że się nauczył po polskiemu, ale za to zdobyło mi się, że poradza godać. A jak poradza godać, to będę wam rozprawiał o takich roztomajtych rzeczach, które mnie w śląskim szterują. Drugi mnie natchnął taki Karlusek, który jakże jechał ostatnio banką, bo musiał z trasy banką jechać, wstanął i podał mi tak: dziadku, siednijcie się. A ja podał: wiesz co, Karlus, ja jeszcze nie jest dziad, ja postoja. I mi się wtedy wspomniało, że Kesik, jak ja był takim bajtlem jak ten Karlusek, to moja muti chciała, żeby my fajnie w domu po polskiemu gadali, żeby my tam szkoły pokończyli, co by z nas wyrośli wielkie ludzie. No i ona chciała, żeby my po polskiemu. No i ona też padała tak: idź do dziadka, powiedz, żeby ci dał na loda. No ja taki śpik mały wziął i poszedł i go ten dziadek: daj złotek na loda. A on się na mnie wejrzał i padł: ty, to ci kozo dymy dać dziadu. Przecież ja żaden dziad nie. No mamulka kozali. Mocan Swancigera idzi powiedz, że ona jest dziadowa, ja żaden dziad nie, a tym bardziej mały. Dziady to ważą po fekcie, albo na kalwarii piwo na piwo zbierają. Ja twój upa, albo stazik, ale na pewno nie, że żaden dziad. Zresztą uma też gadali, że ona nie jest żadna baba, bo baby to są na wsi, ona jest z miasta. I bez to się wtedy dowiedział, co nasza gotka to jest ekstra język. Co my godamy troszkę inaczej mamy pojęcia. Także pamiętajcie się, nie dowejdźmy się robić przerobiać na Polaków, ani na Niemców tak bardziej. Choć w niemieckich mnóstwo rzeczy w naszym języku jest, szczególnie takich, które przyszły razem z Niemcami. Tak na przykład bryle, chód, czy insze tego typu worty. Także będę się starał teraz co chwilka taki króciutki filmik bom puszczać. Na koniec którego zawsze puszcza taką śpiewka. Czekajcie tu. Co byście się mogli posłuchać. Co to są ślązoki? Z poboczkiem zajuzać. A my z Wierzchniego Śląska.